bantu bonsi esensi nyo yonsi gusii engima abo basirire na bamwabo tikanda bapore ng'a pore gaki nabo yare korwa kare naki kiagerete rende naende omogusii agaikaransa nere agateba ng'a amakweri agominto mbusura asimeka nchagwa erige egesangio. Mwaigwa amang'ana aya buna omogusii atebete amakweri agwaminto nchagu erige egesangio. Mwaigwa boria iga naki amakweri agwaminto mbusuro asimeka nchagwa erige egesangio. Amakweri agwaminto mbusuro asimeka nchagwa erige egesangio. Yaani engaki mwanyorire obokong'u nebwenerete abanto mwachamo mwabwaterana tari rirorio nari yaikire obokong'u aye nari ogochaka gochia moino kwanya gokomba korwa chimpako yaya kai bono riria neba ng'a mwaitaine iga aye bono obokong'u goetana goria karagobeka kando karaincha iga ikaransa bwaterana mpaka omoyego oyo erire obokong'u obwerire bono naki kiagerete ng'a amakweri agwaminto mbusuro asimeka enchagu tiga erige egesangio. Bono riria nabenge ng'a riria kare abanto barekwenda enchagu kere yasimekire iga abanto ebare korigia egesangio bagenda bagerana. Bono naki kiaikeire ng'a omonto osirire bono tobwenerete koba buna egesangio tobwaterane obokong'u obo bwere neba ng'a twangaine inchuo amo tokore obokong'u obo tobwaterane. Naki kiagerete omogusii agateba ng'a amakweri agwaminto mbusuro asimeka nchagu erige egesangio. Bono banto korwa kare banto baito kore banyorire obokong'u bare kobwaterana mbare kwebacha banto mbare ebinyoro barabwo agwetiema agagete ng'a nero ense teri abwo aye tigekosori kaba na abamino bokong'u mbwanya gokonyora bokobutora iga rimo aki otachibuta bono banto babore iga bagobwatesi neba ng'a nobwate enibo ng'a ogochibanga chibesa echio abageni baria obwate korwa kio bagocha bate ng'aki mobangete barabwo bagocha rituko riria ria amatanga bakoe pore bairane. Lakini abanto baka nabo bakobanga emeroberi yoyo omino oyo mwabo osirire igo bono kaba na abanto naye tebwekomi notwara enibo abwo omoguko butiarete na abanto bakobanga kera egento gikerana. Bono naye bwaterana na abanto bamino beka emetwamo kare obokong'u bwabeire mwasanga ebirengererio. Naki kiagerete omogusii agateba ng'a amakweri agwaminto mbusuro asimeka nchagu erige egesangio. Bono erenda mpaka mbatebie ekebe kera abanto bosii tobamo abanto ense yaramukire tobe buya togotwara obobesa boka iga kwogungwa iga naye gokebwate ebichuchu gose bono.